Felis djarason i bon bini na nos djarason di aroma. For di awe nos ta kuminsá ku nos seshonnan tokante di aroma kaminda nos por duna bo mas informashon over di uso i tambe kualidatnan di nos zetanan di aroma. Pa awe nos promé edishon mi kier a kuminsá papia over di oregano, yerba di oregano. Yerba di oregano ta un yerba ku nos konosé lokalmente ku mayoria di nos tene den nos kurá ta rama bira asina grandi. Den e mundu kulinario tambe e ta un zeta masha hopi usa, e ta un mata hopi usa pasobra nan ta tir'é hopi bia den kuminda. Djis kòrda riba e pisanan ku ta bini for di Italia ku semper tin oregano tirá riba dje. Pero mi kere para ketu tokante di e zeta tambe, e zeta di e yerba di oregano. Nos a kustumbrá ku hopi bia bo kana pasa banda di e mata di oregano òf bo djis mishi ku e blachinan. Esaki ta un blachi un tiki mas, un ta pida taki anto, ku ta un tiki mas seku kaba, pero ora ku e ta gewoon fresku bo pasa bo man riba dje, anto bo hole e ta duna bo un aroma zut masha dushi mes. I esei ta lokual ku bo ta haña tambe ora bo pone den kuminda, e duna un sabor hopi dushi. Pero na momento ku nan destilá e blachinan di oregano pa nan saka E zeta di oregano si ta algu otro. Pasobra e zeta aki tin un holó hopi hopi sterki. I e no ta nada zut manera nos a kustumbrá di sinti e holó di yerba di oregano. E ta hopi mas sterki i e tin su benefisionan tambe. Zeta di oregano tin diferente benefisio. Par di su karakterístikanan ta ku e ta kombatí bakteria, e ta kombatí vírus tambe, alergia, e ta yuda asta regulá nos menstruashon. Pero un kos masha pekuliar ta ku bo no por hus'ele hopi direktamente riba bo kueru, pasobra e por iritá bo kueru. P'esei si bo ta bai hus'ele direktamente riba bo kueru, bo semper, semper, semper meskl'é ku un zeta básiko, manera zeta di koko òf zeta di yoyoba, zeta di almendra, pa asina bo por hus'é mas fásil. Anto bo tabata sa ku Oregano tin dos komponente ku ta masha benefisioso. Esei nan ta dunele e karakterístika di ta anti-infekshon. Anto un kos di oregano ta, na momento ku bo ta inhal'é òf bo ta bebe e yerba ku tur eseinan, e ta yuda alsa nos inmunidat. Dus e ta yuda krea mas e funshon, alsa e funshon di nos selularnan blanku den nos sanger Cual ta nos prome liña di defensa na momento cu nos ta malo, nos tin grip, nos a tin cu combati virus, combati bacteria y tur eseinan. Anto manchi cu hasta den mundo culinario antes nan tabata usa oregano como parti pa contra di bacteria ora cu nan ta warda carninan. Mi sa cu awor aki tambe esey ta e caso, pero parce antes esey tabata wordo hopi usa. Grecia tabata un di e lugánan ku promé a bin konosé ku i rekonosé e kalidat di anti-infekshon di zeta di orégano. Pasobra nan tabata us'é foral riba kuerunan na momentu ku tin herida òf tin sierto infekshonnan di kueru e tabata wòrdu usá. Anto e ta un zeta asina fuerte ku hopi bia mi ta bisa si bo ta bai us'é òf bo por us'é kontra di akné, si bo tin pèshi, djis un step, un step masha masha chikitu na bo dede, ponele riba e pechi, e ta kite. Pero mas ainda, e kos mas mihó di dje ta ora ku bo ta malu, ora ku bo tin grip, bo tin slijm, bo longanan ku tur eseinan, na momento ku bo ta inhalá e zeta, anto e ora ei na e momento ei ta traha, e ta yuda pa lòs e slijmnan, e ta asta tonifiká un tiki bo luchtwegennan di manera ku bo por hala rosea normal bek i bo ta rekuperá bo salú muchu mas lihe. Dus bo por usa e zeta di oregano aki mesklá den un otro zeta básiko pa bo por pone topikal riba bo kueru, pero tambe bo por diffuse den un diffuser na momento ku Om tin manera verkoud, manera awor aki awaseru ta kai tur dia, pa bo por kombati i sòru pa bo immuunsysteem, bo sistema di immunidat keda un tiki haltu pa bo no tin ku bira malu asina fásil, mi ta rekomendá bo por ta djis un drùpel di zeta di oregano den bo kamber, laga e plama, anto bo ta drumi anochi inhal'é, anto bo ta ripará ku bo no ta bira malu asina lihe. Pa loke ta trata menstruashon, tambe ora ku tin menstruashon ta bini diferente biaha, e ta kambia hopi di regularidat, e tambe ta wòrdu bisa ku zeta di oregano por yuda regulá e menstruashon. Un kos si, personanan Si e hende muhénan ku ta na embraso si òf nan ta dunando pechu ta rekomendabel pa no hasi uso di e zeta di orégano. Òf en general ora tin embraso òf ora ainda ta duna pe lechi na pechu mihó bo no hasi uso di ningun zeta di aroma pasobra nan por tin nan efektonan negativo nèt kontrali di lokual ku bo ta ferwagt. Pues eseki ta e zeta di oregano ku mi a trese pa bosan i algun informashon tokante di dje. Tambe nos tin e wax tartsnan ku nos ta traha di ku zeta di oregano. Esaki tin zeta di oregano puru den dje, pero pa kambia e holó un tiki mas tantu pa e no bira un holó asina tantu fuerte, pasobra e por ta un holó sumamente fuerte. Mi a pone aserka un tiki di lamunchi. Anto esei ta pa yuda pa dun'é un holó un tiki mas, un tiki mas plasentero. Maske lo bo bai nota ku na momento ku bo pone e wax tart aki, e ta bini na seis bloki, bo ponele den bo burner lo bo sinti tambe e holó, haña e holó di oregano. Pues mi ta spera mi a duna bo sufisiente informashon tokante di zeta di oregano pa awe djaroson. Tambe mi ke hasi un rekordatorio ku dia diesun di aprel, diesun di mart i tambe ocho di aprel nos ta bai tin nos workshop In Touch With Me. Durante di e workshop di In Touch With Me bo ta haña mas informashon tokante di uso di zetanan di aroma, bo por asta hole nan, mi ta trese nan, bo ta hole, bo ta mira. Anto nos ta papia tokante di e zetanan pero tambe over di otro kosnan adishonal. I lo bai tin dos workshop. Un di e workshopnan ei ta ku bo mes ta bai traha bo meskla pa bo propio uso, pa bo por usa bo zeta safe mas mihó riba bo kurpa. Mi ta spera tur kos ku esaki a sali na e grado, anto mi ta mira boso te otro siman ku Dios ke. Chao!